إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله لعلكم تفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Dialah Allah yang maha raja, yang raja selain Allah budak. Dialah Allah yang maha kekal, yang kekal selain Allah akan binasa. Dialah Allah yang maha kaya, yang kaya selain Allah miskin. Hadirin sidang Jum'ah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, saat ini adalah saat dilahirkannya orang yang paling mulia. Saat ini adalah detik-detik dilahirkannya orang yang mempunyai perangai yang sangat luar biasa. Saat ini adalah detik-detik dilahirkannya orang yang mempunyai akhlak budi pekerti yang sangat tinggi. Dan saat ini adalah detik-detik dilahirkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidaklah ada pengorbanan yang sangat luar biasa, tidak ada pengorbanan yang sangat dahsyat, tidak ada pengorbanan yang melelahkan, tidak ada perjuangan yang mengucurkan darah yang paling banyak, yaitu kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliaulah yang menyampaikan risalah-risalah Islam kepada kita semua. Kalaulah tidak ada Nabi Muhammad, jikalau tidak ada Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia ini, niscaya tidak ada yang namanya sholat Jumat. Jikalau tidak ada Nabi Muhammad dilahirkan di muka bumi ini, niscaya tidak ada yang namanya sholat 5 waktu. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beliaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai akhlak yang luar biasa, pengorbanan yang luar biasa demi umatnya. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri Taif. Beliau datang ke negeri Taif bukan untuk meminta makanan. Beliau datang ke negeri Taif bukan untuk meminta jabatan. Beliau datang ke negeri Taif bukan untuk meminta harta, akan tetapi beliau datang ke negeri Taif untuk menyampaikan kebaikan. Beliau datang ke negeri Taif untuk menyampaikan risalah-risalah Islam kepada orang-orang Taif di sana. Akan tetapi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri Taif, bukannya disambut dengan baik, akan tetapi sebaliknya para masyarakat di sana menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kejamnya orang-orang pada waktu itu di negeri Taif. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah pada waktu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke negeri Taif. Kemudian Rasul masuk ke negeri Taif dan pintu-pintu Taif, gang-gang negeri Taif ditutup semua oleh mereka. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikerumuni oleh anak-anak kecil, yang mana anak-anak kecil itu diperintahkan oleh kabilah-kabilah di sana untuk menghardik Rasulullah, untuk mencaci Rasulullah. Sesampainya di sana, anak-anak kecil itu disuruh untuk mengambil bebatuan. Di sana anak-anak kecil itu disuruh untuk mengambil sandal-sandal untuk dilemparkan ke wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, betapa pedihnya perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan risalah-risalah Islam, untuk menyampaikan salat supaya nyampe. Rasulullah datang ke negeri Taif hanya untuk memberikan pengarahan kepada negeri Taif, warga masyarakat Taif supaya mengenal Allah. Bukan Rasulullah meminta jabatan di sana, bukan pula untuk sesuap nasi Rasulullah, akan tetapi keikhlasan beliau, perjuangan beliau memperjuangkan agama Islam untuk syariat sampai kepada mereka. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai saat siang tiba, Rasulullah sangat capek sekali. Kemudian karena Rasulullah SAW tahu bahwa dakwahnya tidak diterima oleh masyarakat Taif, maka Rasulullah meminta izin kepada negeri Taif. Wahai penduduk Taif, jika engkau tidak menerima akan kehadiranku di sini, izinkanlah aku untuk balik, izinkanlah aku untuk pulang. Akan tetapi lihat apa yang dilakukan oleh masyarakat Taif. Kata orang-orang Taif, tidak, engkau datang ke negeri Taif tanpa izin, maka engkau harus mati di sini. Kemudian serentak Rasulullah SAW terdiam sejenak. Kemudian Rasulullah SAW meminta kepada kaum Taif, wahai masyarakat Taif, izinkanlah aku untuk pergi dari sini jikalau engkau tidak menerimaku kehadiranku di sini. Kemudian
Masyarakat Taif di sana bermusyawarah untuk memperbincangkan permintaan Nabi Muhammad SAW. Kemudian satu di antara mereka berbincang-bincang akan permintaan Nabi Muhammad SAW. Mereka pun berbincang satu sama lain. Kata mereka satu sama lain, bagaimana jikalau Nabi Muhammad, si Muhammad itu mati di Taif? Yang repot kita juga, kata mereka. Kemudian, iya juga ya. Kemudian satu lagi menyautkan, benar juga. Kalau Nabi Muhammad SAW mati di negeri Taif ini, kita akan berurusan dengan kabilah Muhammad yang makna membuat ini repot kita. Sudahlah, lepaskan, kata mereka. Tunggu dulu, Muhammad adalah orang yang licik menurut mereka. Muhammad udah semena-mena datang ke negeri Taif tanpa izin. Ini saja Nabi Muhammad kita usir dari sini, keluarkan, tetapi buat dia kapok supaya tidak datang ke negeri Taif lagi. Lalu pemimpin pembesar negeri Taif mengatakan, wahai Muhammad, jika engkau ingin pergi dari sini, maka di sanalah ada satu pintu yang terbuka, yang mana pintu tersebut sudah dikelilingi oleh pemuda-pemuda Taif, yang mana pemuda-pemuda Taif itu berhadapan satu sama lain, sehingga membentang, sehingga seperti menyambut orang kedatangan tamu. Kemudian Rasulullah SAW melihat ke gang tersebut, melihat ke pintu tersebut, melihat para tentara-tentara Taif atau pejuang-pejuang Taif yang kekar badannya itu sedang menyambut beliau. Rasulullah SAW dalam hati yang kecilnya mengatakan, aku tahu mereka pasti akan bertindak kasar kepadaku. Akan tetapi Rasulullah SAW di luar negeri Taif sudah menanti masyarakat, sudah menanti umat yang lain hanya untuk mendengarkan tausiah Nabi Muhammad SAW. Hadirin sedang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sesampainya ketika Rasulullah SAW mulai memasuki jalan untuk pintu keluar, pada barisan pertama Rasulullah melangkahkan kakinya. Di sana di sebelah kiri Rasulullah SAW terdapat seorang pemuda dari masyarakat Taif yang sudah siap-siap mengepal tangannya. Kemudian mereka memukul Rasulullah SAW hingga terjatuh, hingga terlempar ke sebelah kiri. Kemudian di sebelah kiri ada pemuda kabilah Taif lagi yang menyambut Rasulullah SAW. Kemudian di sebelah kiri beliau, kemudian Rasulullah dipukul lagi dengan kerasnya lagi. Kemudian seperti itu kejadiannya berulang-ulang kali sampai ke ujung pintu keluar. Kemudian ketika Rasulullah tersungkur ke bungkam mobil ini, Rasulullah di belakangnya diberdirikan oleh orang-orang negeri Taif. Kemudian disungkurkan lagi mukanya ke muka bumi, kemudian dibangkitkan, dipukul kanan kiri sampai berulang-ulang kali sehingga Rasulullah SAW jatuh tersungkur, dan akhirnya Rasulullah SAW keluar dari negeri Taif. Sesampai keluar di negeri Taif, Rasulullah SAW tengok kiri dan kanan, mencari sesuatu yang bisa untuk diambil manfaatnya untuk berteduh. Kemudian Rasulullah SAW menemukan sebuah pohon yang rindang. Kemudian Rasulullah SAW duduk sambil memandang negeri Taif, sambil mengatakan kepada Allah, ya Allah, ampunilah mereka ya Allah. Mereka tidak tahu ya Allah akan perlakuan mereka kepadaku. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lihatlah Rasulullah SAW yang mempunyai akhlak yang tinggi. Ketika beliau dicaci maki, ketika beliau dihardik oleh orang-orang Taif, akan tetapi Rasulullah mendoakan mereka. Inilah
manusia yang paling sempurna akhlaknya. Bagaimana dengan kita? Apakah kita sudah sabar ketika ada orang menghadapi kita? Apakah kita sudah berlaku adil, berlaku sabar terhadap bencana-bencana yang ada? Lihat perjuangan Rasulullah SAW yang mempertahankan akidah, yang mempertahankan risalah-risalah Rasulullah, panji-panji agama Islam. Kemudian Rasulullah SAW sambil memandang Nabi Taif, datanglah tiba-tiba malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian malaikat Jibril berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sungguh kejamnya mereka, sungguh tidak tahu dirinya mereka semua." Rasulullah hanya terdiam. Kemudian malaikat Jibril berkata lagi, "Wahai Rasulullah, sungguh mereka kejam terhadapmu. Perlakuan mereka sangat luar biasa, tidak mengenakan sekali." Kemudian Rasulullah SAW terdiam. Kemudian yang ketiganya, "Wahai Rasulullah, mereka sangat tidak senonoh terhadap kamu. Akan tetapi kalau engkau mau, aku akan ambil gunung-gunung dan timpahkan kepada kepala-kepala mereka semua." Serentak Nabi Muhammad SAW mendengar malaikat Jibril akan mengangkat gunung-gunung untuk ditimpahkan kepada masyarakat Taif. Akan tetapi Rasulullah berdiri dengan tegaknya, yang tadinya luluh capek karena dihadik oleh masyarakat Taif, mendengar malaikat Jibril alaihissalam ingin mengangkat gunung dan ingin ditimpahkan kepada masyarakat Taif. Maka Rasulullah dengan tegaknya berdiri dan mengatakan, "Tidak wahai malaikat, tidak, janganlah engkau lakukan seperti itu. Aku masih optimis terhadap mereka. Aku akan selalu berharap kepada mereka. Walaupun mereka tidak menerimaku akan kehadiranku, aku akan tetap optimis. Boleh jadi mereka mempunyai keturunan-keturunan yang mana keturunan mereka ahli iman, yang mereka ahli taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi janganlah engkau timpahkan gunung kepada mereka." Lihat akhlak Rasulullah SAW. Perjuangan demi akhlak sampai, demi salat nyampe kepada kita, demi syariat Islam nyampe kepada kita. Akan tetapi ketika syariat sampai kepada kita, ketika Rasulullah menyampaikan risalah-risalah, sudah menuntaskan tugasnya di muka bumi ini sampai wafatnya, apa kita lakukan? Kita menghardik atau kita mengacuhkan sunnah-sunnah Rasulullah. Lihat perjuangan Rasulullah SAW. Beliau memperjuangkan agama Islam ini demi kita semua hadirin. Bayangkan Rasulullah hanya untuk menyampaikan sholat saja, hanya menyampaikan untuk panji-panji Islam saja. Sungguh luar biasa pengorbanan beliau. Akan tetapi masih banyak di antara kita yang enggan melakukan sholat 5 waktu. Padahal sholat 5 waktu adalah syariat dari Nabi Muhammad SAW. Tanpa Nabi Muhammad niscaya tidak ada yang namanya sholat 5 waktu. Hadirin min rahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad yang senantiasa melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjaga sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum tilawatihi innahu ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ibadihil muttaqin wa adabana bil Qur'anil karim wa hadaba akhlaqana bi sunnati sahibil khalqil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بالدين واهتدى بهديه المسيبين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة قدسه، فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم أصلح جميع ولاة المسلمين وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم اصلح أمة سيدنا محمد، اللهم بارك أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله